Mu gipolisi c'u Burundi bafashe ingingo yuko ata modokari canke imoto canke tukutuku izosubira guhagarara kuri sitasiyo irindiriye igitoro. Kandi ngo kirazira no kunyonga ingendeshwa iyo ariyo yose ubona yuko ufise igitoro gike kitogushikana iyo ugiye. Ivyo bikavugwa na Desire Nduwimana, umuvugizi w'igipolisi c'u Burundi. Kugira ngo umutekano wo mu mabarabara uhagararirwe neza, kugira ngo umutekano w'abantu n'ibintu worohe, hafashwe ingingo n'ubugenduzi bukuru bw'igipolisi ko ku masitasiyo ari mu gihugu cose, mu bisagara vyose, kizira yuko hari imiduga yirirwa itonze kw'ibarabara kuri sitasiyo ngo irindiriye kuronka igitoro. Ivyo rero si ku miduga gusa, ni no ku mapikipiki, eka ibigendeshwa vyose mw'ibarabara. Ubugira kabiri ni ukwibutsa abenegihugu eka bose batembereza ivyuma mw'ibarabara ko kizira kikazirizwa gutembereza icuma ubona yuko igitoro ufise kitagushikana iyo uja, hanyuma ngo uje kuzimiriza imodoka canke icuma cawe mw'ibarabara. Umuntu rero azogira azobirengako azohanwa. Igipolisi kirafise uburyo bukwiriye bwo kugira ngo kigarukane umutekano kuri uwo wese azoba yanse kumva gukurikiza iri tegeko. Iyi ngingo ije guhuhura n'ivyahuha. Nibaza ko nabo nyene batahora bahagira amaparikingi, ahubwo bahora baza gutondera igitoro bafise inkuru yuko gihava kiza. Twumvirije ivy'igipolisi cashikirije kw'izo ngingo zafashwe ku mvo z'umutekano. Mu yandi majambo ni nk'uko bavuze bati zitware muzibike, niyo mwumva igitoro kije muzoheze muzikure iyo mwazibitse, hanyuma muje kunywa igitoro. Biragaragara rero yuko ata nyishu ya vuba yo kugira ngo igitoro kiboneke iriho. Ariko none twokwibaza duti ni kubera iki boba bafashe iyi ngingo? Hoba hari umutekano wari bwahungabane kubera izi modokari ziba zitondeye igitoro? Naho ata mutekano woba wari bwahungabane, kubona imodokari ziguma zitonze ibirongo aha na hariya ntibiboneka neza, ntibigira ishusho nziza, kuko ingwara iriho ica yibonekeza ubwo nyene. Ariko naho bazozibika, ingorane izoguma ari yayindi. Reka turabe iyo biherera, ariko je ndumva imirindi y'ugutabarwa. Ico mwomenya coco, ibi biriko biraba mu Burundi, nibaza yuko igihugu c'u Burundi arico biriko birabamwo conyene. Sinibaza ko hari ahandi hantu boba barashika kuri runo rugero. Ndemeza yuko ingorane yamiza inyishu yamaze kuhashika. Mwihangane rero mwebwe mufise ingendeshwa, muzitware muzibike, muzoza murazibikura ari uko mwumvise igitoro cabonetse. Muzoca mufata ibidumu, hanyuma muze kunywesha ibidumu, hanyuma muze musukemwo. Imana nibahezagire mwese. Reka twibandanize rwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mw'ishure ry'abarundi bose turamuhaye kaze.